Dongkamukam Revenue Circle ahin pen Thangthang niphai 13 arni Sarthe Phangcho aphan longle pajirpon-etlo. Eviction chiklo jon kethom aphi ansi Dongkamukam Revenue Circle ahin pen Phangcho sangho aphan longle hodaiponlo. Sarthe Phangcho alongle along aron ri pen kacherai thip atum aphan tharlidet pen chiklo jon thom aphong longle kepajirponlo. Laso along penang an Karbi hamphang asong atum chetongdun pen hem anujok somponlo. Hadak ke tokdaklo, lapen ilitum Council Land Reform Act along tame 1979, lapen 1981, lapen 1951. Karbi Anglong sitame labangso Land Reform Act ke toktan dolo. Lapusi pini rat akachesong labangso along abangke pini ladak song atum kachingrum lale keklem nangji lapu kali. Lasi nelitum labangso ahin pini nanglitum media athengno pen kipudun kangtung abangke itum Karbi pu. Karbi akhei kedo-an, inglong atok ano kedo-an a-Karbi atum ning isi isi, ilitum alongle phelang, bang parok kona mana, aron ri pen nangcherai pi bor-idet, aron ri pen nangdo pi bor-idet. Ilitum aphan jakong horang pen nangkether nangkehap pen, ilitum alongle phelang nangcherai pi thip. Labangke pini ilitum Karbi atum an ning isi dosi imek prang nangpo. Ilitum alongle phelang apo bang si nangcherai pipo, ilitum kechehangji ajakong do. Lapen council atum sitame labangso aron langsi je Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong do, lapusi haladak ketok ta do, je Karbi atum Karbi Anglong alongle ke Karbi atum si hemphulo. Pulo tangte pini bang parok kona mana aso atum ke itum aphan ilang plot Karbi pu de. Pini council atum hai itum sorsar dam thai ave, council atum ta Karbi lo. Halabangso Karbi jasemet pet pu party song dhorom chipung ni pu ning isipet pen kachesong kachingri halabangso angthek pen ningkan 40 chesongdet pen dak Phangcho hem alongle abang eviction klemponlo. Lasi hala eviction klem pen chiklo jon ni aphi pini puthot ladak nujok kesom hem kachikim asai abang dak dengponlo. Laso aphrang pen tame ladak hem kachikim aphong aphong tame ladak hem kaparu pen chinglok kaprek prek kapasiksak pen ason monglam do tame non aphong phong det abangke Karbi atum thurpak ajoine pen ma kaprek nangkapasiksak dun nangkhamkhe dun pu abang halaso avepin pen non ma non det abangke ladak nujok abang somlongpon, sompon longpon pamelo. Mena longle lo ladak seta bang keche aso kebe aso atum dak do pitiplo, cherai pitiplo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum dak kapangkret ave ajok alangliphan chuplung thekdetlo. Seta non menang ajak ading through legal fight penlo lapen rat thurpak penlo chesonglo, laso chesong pensi laso longle abangke non hejong dak Karbi Anglong Autonomous Council. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.